Ensera Entelajan tusun ti ke 15. Ya, selamat kitai betemu baru baka selama. Ba pejalai kitai ke nitih ka Telajan tu ke ngiga bini iya. Di lengka ka kitai ke alai iya ninggal ka indu ke benama Tempurong Kunyit Selampur Kuning endo Tengkelang Sampang Gading endun keliling Pulau Panggau. Anak orang ke benama aya Laja Lalang Sesangga. Nya alai ngayap mega iya dia lalu nyau ba ujung jaku seduai iya dia deh enu tempurung kunyit selampur gading tu lalu ngasuh iya ngabas petunggal iya di seberai din. Tunggal iya ke benama enu Tanggi Nasi Tanggi Nasa aur bangi ke berira mandang dunya. Nyelai udah nya tadi Telajan Palu nyaut manah meh nya wai ti baka nya ku iya nuan ku udah madah ka aku ngicha ke nyau tiga iku da agi ga orang ke agi digiga ku ambai wai pia ku Telajan nyaut anak Raja Lalang Setangga Sesangga tadi ke benama Tempurong Kunyit Selampur Kuning nya. Udah nya tadi. Nyau nurun mega terajan tu enggau uhh endu dara nya ke baruh tadi inya endu dara selampur kuning. Nyungkat mega iya nyau kepuas uhh sida ke berandau semua ari penyau malam. Lalu udah badu makai udah semua sida berandau dia tadi nyau lama lemai orang penyu tinduk udah abis tinduk telajan lalu nganta. Nganta kenu iya mansang ke tanju peda iya meligai orang indu endu dara tanggi nasi tadi. Sama ga ngenyauh enggi endu kunyit selampur gadung nya tadi. Sama kita kitang langit din api aja semina cheli baka bintang da peda ari baruh. Nya alai nyum kechit mega telajan ari tanju nya kin tadi lalu terengkah ba meligai orang indu iya. Nyau datai mega iya dia tadi lalu baka selama meh chara iya ngayap ngagai orang indu telajan tu laban iya kena sigi purih keling orang panggau nadai beleman kenu iya tadi randau uhh iya enggau orang indu nya tadi indu ke benama Tanggi nama iya tadi. Dara tanggi nasi, tanggi nasa nya tadi. Aur bangi ke berira mandang menua. Lalu lebuh ke berandau nya tadi jaku seduai putus laban telajan tu sigi mengkang madah ke iya tu sigi ngiga indu ke bini iya indu ke dasuh iya dasuh antu tapat ke iya. Nya alai dia di telajan tu tadi lalu nanya mega telajan tu iya madah kediri ne terus terang ka mai tanggi nasi tanggi nasa nya ke bini iya. Indu nya pan setuju ga. Nya alai enti udah munyi nya pegila beradu nuan wai. Ngadu ka semua ngepan pekayan nuan lusa baru kitai mupuk ari menua tu. Pia ku iya madah ka tanggi nasi tanggi nasa nya tadi. Dai enti pia barang ku nuan meh ambai wai ku rindu terajan udah nya nadai jaku randau bukai nyu nadai. Tak lalu nat kediri mega iya ba. Peninduk orang indu dia tadi ne. Pagi siti telajan nurun ke baruh orang indu dua iku nya tadi. Sama bela nengkira diri empu mega sehari nya. Nyau lemai hari dia Telajan madah kaya iya Laja Lalang Sesangga madah kediri deka mai seduai iya iya renggi berani ati baum ba balai besai entara dua buah nengeri nya tadi. Nya alai lalu dipukul ke tali kangau ke seberai kin madah ke aya iya bekungkung rantai enggau bala iya nya tadi mai sida nya berandau mai makai lemai. Aya Laja Lalang Sesangga ngasuh nembiak iya nesau semua orang ngasuh sida sama datai ngagai balai besai lemai nya. Laban bisi utai ka kerandau ka pia ku iya nama deh semua indu meligai 18 iku nurun magang lemai nya mending kerandau orang. Sida iya ngatur orang tadi duduk berintai ba tengah bilik. Lebuh orang udah datai dia semua, aya Laja Lalang Sesangga lalu ngasuh Terajan tu bejaku nusui berita ngagai orang mayuh. Ninga nya tadi alu angkat mega Terajan lalu bejaku mega iya ngagai orang mayuh. Nya meh mata orang mayuh lebih agi orang indu. Pii nadai ke bukai ke. Tang merening iya magang-magang. Udah nya tadi nya puas ka bediri dia nya baru terajan tu lalu bejaku iya. Pia ku iya nerakan dulu. Nya alai empai aku ngenang utai ke deka dijaku aku dulu. Aku meri tabi ngagai kita semua enggai ke kita bisi tekenyit ninga rita aku. Nyadi aku tu ngambi ke kita nemu aku tu datai ari Panggau Libau ke Gegiau Takang Isang. Panggau Ragai Bintih Langgai Kempat Tiang. Nya menua aku. Nyadi penama aku tu Telajan nempap bukit tumpur nyadi emperan. Tedung nyengkung aku tu mantuk melit iku bebelit dalam bulan. Aku dasuh antu ngiga semua indu meligai ke nemu nama aku. Semua indu nya enti tubuh sida iya empu deka sigi diambi aku ke ambai ke bini aku magang. Ba menua kita ditu aku bisi udah ti temu ka indu dua iku. Nyadi siku nya tempurung kunyit selampur kuning tengkelang sampang gading. Endun keliling Pulau Panggau. Lalu siku nya tanggi nasi tanggi nasa aur bangi aur kira ke berira mandang dunya. Seduai empu nya tadi lebuh ke berandau ditanya aku udah sanggup ka deka. Tang aku enda tau enda nerang ka. Lalu nanya ngagai kita. Nanya ngagai apai indai petunggal menyadi seduai tu. Jaku tu enda tau lawan da saut kita laban ne aku tu deka mupuk sehari pegila. Pejalai aku 20 taun dituduh kantu lalu 15 taun udah. Ngelai lima taun agi aku tu bejalai nengah menua orang. Nya kebuah aku enti empuru ke semua kita lemai tu ditu. Awak ke kita nemu sampal cherita aku tu sapa aku lalu nama tuju aku ke datai ba menua kita. Pia ku Telajan. Ninga nya tadi weh. Anang nyaut aya Raja Lalang Sesangga. Aku tekenyit bendar ninga rita adik tu igat. Menantu asi menantu ensui iya kena Dasuh selama iya. Aku ke tekenyit tu ukai enda ngasuh tang tekenyit kelalu gaga betampil enggau kita orang Panggau. Nyadi ngelama tu agi dambi mimpi kita orang Panggau. Nya alai ke tu anang ke nyu dikenang agi nyau ke menantu nyau ke anak kami. Nadai ngelui agi meh nya igat. Nyau betampil begulai enggau kita orang Panggau. Lalu lebih meh pengeraja pengaya kami tu ila. Pia ko aya Raja Lalang Sesangga bejaku. Nya alai udah nya tadi saut aya Renggi ke berani ati pan sama munyi nya enggau. Aya belajar lalang sesangga nya tadi. Tang deh seduai iya sama madah ke indu dua iku nya sama udah bisi orang empu. Nyadi lelaki nya diatu nadai di menua udah belelang ngagai menua bukai nengkira ka utai ke dikena melah pinang. Pia ku nya tadi. Tang taja pia seduai iya madah ke dalam ati orang bisi udah ngambu indu dua iku nya pekara nya sigi bepanggai ba terajan empu enti iya berani nangkup pengawa nya. Nya alai saut Telajan madah ke semua pengachau ke bisi nyadi iya magang tanggung pia ku nya. Indu dua iku nya ditanya orang lalu madah kediri enda nganti lelaki bukai sigi udah deka belaki jadi enggau Telajan. Bekeni ke ati pan seduai iya enda tau enda nitih ke iya ga. Pia ku jaku seduai iya. Ooh. Ti udah munyi nya nyadi mepa kitai tu. Pia ku Telajan nyaut sida iya dia. Nya alai kala nya iya lalu muka peti ngulih ke wang durian. Dibantai ke iya kambut mit dua iti lalu dengkah iya ba mua orang mayuh dia. Tuang orang dia peda kenu wang ringgit gemala semua mua. Wang nya lalu dibagi dia. Sebagi pulai ke menua pulai ngagai mentua iya iya siku lalu sebagi pulai enggau siku. Udah sembu bebagi ke wang nya tadi lalu dibantai ke telajan ka injin didin. Ari dalam peti pengulin langit. Peti ke dikumbai orang nya tadi sigi peti tau ajih. Au peti gegulin langit nya nama amat iya tadi. Lalu dep antai ke telayan yen didin ari dalam peti gegulin langit tadi lalu ditanam iya ba puak menua ba bala mayuh dia. Peda ada nyadi meh peti nya tadi weh. Nyau naka mesai-mesai utai ti nyur-nyur nyung ba mua bala mayuh dia tadi. Lalu dikunchi iya kenu lalu tetukang peda pansut dia tak chukup semua bansa. Pansut bansa Tambi Selunsin, pansut Cina orang uhh nama nya Selunsin, bansa Laut Selunsin, orang putih mega Selunsin, Iban pan mesa nya ka sama bala ngemayuh nya pansut ari injin didin ne tadi. Bisi seribu macham bansa mensia pansut ari dalam peti nya. Lalu sida iya tadi bela mai macham bansa ai bisa, ai manis enggau semua utai dempa bisi magang-magang da bai sida nya. Udah nya peda pansut ka orang indu dara ari semua macham bansa ga bisi 500 iku. Sida nya. lalu besadung ke semua utai dempa ngagai bala mayuh. Enda lama alai sida nya tadi orang mayuh pen nyau udah kenyang penapat. Kedua, sebarang ke rajin agi nyau mabuk. Au. Semalam-malam nya tadi orang rami betabuh ngajat ngirup mega nya dia tadi sampai ke hari tawas pagi siti. Semua orang liat narak ti meda utai ti nyelai nyadi ba menua sida iya baka nya. Enda kala utai nya nyadi dia semalam malam-malam nya peda sida iya. Peti nya tadi amai nyelai laban semua orang ke pansut ari nya lalu lesap tama kin ke baru. Sida nya nadai bejaku enggau pangan nya. Bejaku enggau orang ke dia nadai tak mina tak nyadung pemakai ngagai semua orang ke dia tadi. Ti baka kitai diatu cerita baru diatu nya ka baka robot sida nya deh ngereja utai. Udah temu semua orang aaa berami ngirup makai ngajat betabuh dia telajan lalu nempap peti nya peda tak lalu bebali mit baru kenu lalu mesai kerubung macis lalu disimpan iya dalam peti gegulin langit nya tadi. Udah nya telajan lalu belatur deka mupuk dia iya lalu betabi enggau semua bala mentua enggau orang bukai meh semua re ke dia. Apai enggau indai indu dara dua iku ne tadi sama nyabak deh tinggal ke anak seduai ke belaki nguai ke telajan ke panggau kian. Nyalai sida iya lalu nangkal telajan enggau jaku enda ngasuh lama meh alai ngayung seduai nya tadi pulai baru pia sambil ke nemuai. Nyalai sida apan lalu minta diri selamat lantang senang gerai nyamai meh udah nya tadi. Ok nya kena kitai ngujung ke jalai kitai ba tusun ti ka 15 tu. Au udah tu nya kitai ninga ke aku ujung agi pejalai telajan tu mai indu ke enda udah dibai iya dia tadi dua iku bai iya dulu agi ari nya siku udah dibai iya. Ya mupuk dulu aku lalu ani irau kita datai baru aku udah tu. Bye bye.